The greatest place of all. She is green and blue, lush with beauty, hearts as pure as gold. Touch someone with tears of joy. Touch someone with smiles of love. Oh, what happy feelings from such happy people. Teach the world humanity and hospitality. We are summer, and God we trust. Film aí, amor mole. Hey, hello ma. Pola. Yeah. Pola. You make a call. Wako la kunga ko kanga vai. Hello ma. You make. E fainga e ke piko ai hua o le koe kanga vai lea o le malo Samoa sisiina ele nu'u o le tu o le ngeia fiafi ua fa'apikoa le afioga i le matua mo e pō o ia lea o le matua o le tuia ana o le ao o le malo Samoa o lo'o i Samoa i le taimi nei ia i lea o le magaku o le ngu'u o le atua o le a'avea le afioga ia fasavalu o ia o le makua mo e pō
O ia lea, o le makua o le kuia anga, o le ao o le malo Samoa. La me lea vei sau paki paki le atua le ngeia fiafi. O le asisinga le fua, o le kuko o kasi o le malo Samoa. I ko kongo ao te roa, o lo kako wau mawai, i ngeia kungo. Ka lai le atua, mākou ke o, whea lava mākou ke iai, mākou ke loa lava oe lo mākou kama. Si o mākou aku ngō ringa ia fiafi, o le asisia ele ka ngā vai ilunga, o le mālo si o mākou aku ngō, ma le whālo lava. Amen. Ai lia le pua le atua le nea fiafi, aleluia. Ia whaalo alo i lako ai lia le pu o le nu o le atua le nea fiafi. Ona whapelea tūlai whaalo alo o le sisiina o le fua o le tanga vai o le malo Samoa mo le whaalo lava.
Tātou wala au whapitoa I le awhionga le matua mo I pō, le matua o le tuia ana, o le ao o le malo Samoa, mo le sisiina o le tangawai, o le malo Samoa I New Zealand nei, ma le nuu o le atua, ma lau whalo ala lafu. Tātou suina whatasi, le fu o le malo Samoa. Tātou suina whatasi. Samoa tulai masese ia lofoa lopale. Samoa tulai masese ia laufoa lopalele. Vai ala fetu ala wangi ai le fai lea o Yesu na maliu o Samoa oi Samoa e o mao lau fu e a whaababa awa e te fefe o le tualo ta whawae o lo ta saulo tonga Samoa tulai mahangi angia lau fua lau pare. Saumia le sunga I le whawhingainga I a whautua ki pati. Ta talo whamia I le nei whewhi. Wa mato iai le nei vaenga le tūla le pō. O le mawhai ai o mato tangata. Ono nā tia le alofa malawanga le lei le atua. E mato ma whawhau atu nai o mato tua a ma tua a wa whai langi le wholaunga. O le sa asa ina le lei whamoe moe. A mata mai le tausanga e a wheiva se laui ono tfulma le lua. Se o mai le nei tausanga lua a whelua tfulma le lua. Wa ato iai le ono se fulu tausanga. O le malo tuto tasi o to mato malo. Le atua lo mato ta mapa iai. O le anganga whafteile iai mato. Po fia lava mato te iai. Ele ma whaina ngalo le li ia si o mato atunu. Pe lava o lalo nu o fia lava iai le Israelu. E ta tala lava le whamalama ma vava ai a Israelu. Ai alo nu ulo wainga. Ile nei tūla le po. Wa le ma whaina tu ai me le lei mato te o mai ai. Mato te ala langa ma mato si tia le mamalu o lau fio. Ina ia whanene ina. Ono lo wa lofa ya Samoa lo mato tama. Sio mato atunu pere Samoa mana tua ya mato tartanga. Le pale mia. Ma le malo te ma le ao le malo le matiofo. Iai le aga le lei o lau fio. Whelava te whai langi le tua. O whamana tuina ai le nei aso whapitoa. Iai le aga le lei o lau fio lo mato tama. Angaga pai ai le aise mea mato te mawhaia. Pea whai au noa lau fio mai mato. O mato tu atu au luma le nei aso. Ma le anganga e tasi ma le whaftai.
Ma mātou whapea tu ai e mātou ua e manatu mai ai. Male atali o te kata wa asi mai ai ai mātou. Malo pule malo whaftai. Whawhitai tele whaftai lei malo. O mātou wa mnonofu ai. Le ma whaina ngalo a fia tiona vao. Le ma whaina ngalo Samoa. Aga le lei aso ma ole fofanga ma le lei vai aso. Whapena se au nia fwoi le nātou sanga. E whai wina ai le lei whamoe moe. Whamnuia le malo ma le whainga malo ma le malo gaia. Le ao le malo Samoa le matiofu. Whamnuia ma le so statue iai Samoa. Whafoka mai ma sili mai. Iai whamnuia ga le tua iai tato umalava le leas. O le talo lea ma le lea te ma. E ala le suafo Keriso e sulo mātou whaola. Amene, amene, amene. Amen. Praise God. Hallelujah. Praise Jesus. Praise the Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. O Samoa malanga ngu e whapea. Ama e ase whaamoe moe o ngā whapea lea. O lele ua whaifo le kua mawha fili malaya sa whaalele malaya o le kokoa ma malaya o le aava. Ai a pā o e pā o mai papa i fō e pe o le upu i le lupe a la whaialii. Mga kulele ngei a fiafi po le ngei fō i vai kau o le kausanga. Le ai e whai maile a kungu. A umanga seu le li seu i langa ako seu. O ngā sā leo se lupe le fausia e koe whaangengia. Aisea, a wā a mia lupe o masinga afoa. O ngāsi leo lupe o masinga sa fongoloa. O le whamoe moe, ma le anganga o le ngei whamoe moenga. O le ongos fulu tausanga o Samoa ma longa kuko kasi. Ua kaungu mai i ai le whamoe moe. Sa la vasi mai aisi o kako wakungu. Ai mai se o le ausanga a Samoa mai ia onga kausanga. Le ala leo le ngei a fiafi, ma kou ke fia, ma kou ke whakalofa. Ma ofa lofa aku i le pa ia o Samoa. I o ngā au ku whaikoa i so se mea o le lalolangi. O whea lava le ka wha o le lalolangi o lo e a lala, ma e papa ao ai, Samoa. Ia e mangu lava le ka vae i longa fulu. E whapenga fo i le mangu ka ngaka Samoa, ma le Samoa mongi i longa aku nguu, ngā whangau mai ai. O le whasoa i leulua i makai o Samoa. O le anganga lea o le whamoe moe o Samoa ngamua. O le anganga o le whamoe moe o Samoa ngamua. O le ulua i matai o Samoa. O kangaloa alangi. O kangaloa alangi. O le ulua i matai lea o Samoa ngamua. O langa whangau e ko o lua. O kangaloa le ngiu. Ma kangaloa le whau. O ila ua ia ko o lua. Ongi makai mua lava o Samoa. Peka, sa iai o ngā whale kongu i o ngā pō. O le anganga lea e a lai o ngā whaia le ngei Pol Kalame. Ma le anganga i le kuko o kasi lea ua ka penga ngei. O le anganga o le ngei whamoe moe. Inga ia malama lei. E leo leongo lua. Ai kakau o ngā whaamangingo le lei a kākou whangau. Ai maise o kupulanga lalvaoa. I le winga o le kuko o kasi. I le winga o le amaka inga o se whaamoe moenga. E pei o le malo Samoa ngamua. O Samoa ngamua, o matai ia mua o Samoa. O kangaloa langi, o langa whangau o kangaloa le ngiu ma kangaloa le whau. O kangaloa le ngiu, o ia lea le kupuanga o i kako umangei. O le kako kupuanga ngei, e iei mangua, ma Samoa, o kangaloa le ngiu lo kako kupuanga. O aso ngamua, e iei le karikungunga e whapea, inga ua manga o kangaloa langi, inga ia whaia se makai e wha makai ai, se makai mua, o langa ngofo a inga,
e kuinga aku i langa whangau. Sa whapeonga wala au mai i lalo. Ma whapea i langa whangau e kōlua. O kangaloa lengiu, ma kangaloa le whau. Sole, o mai ngā o sa ili, po ai o lua e suafa, i le suafa matai. Sa whapea lava o ngā whaia lava e lea a uso. Whapea o ngā mangaku loa, o kangaloa lengiu o mangaku e whailanga suafa. Pekai, e manga o foi kangaloa le whauia, e fia suafa foi. Sa moa, o lau sila ma lau mai moa mai, o le ala lea, ma le anganga lea sa mafua ai le kulanga o loo i aisi o kako wakungu. O le whaia kulava o le ngofo o lea ainga, ia le fia le si ainga. E mai ai le vavau, lea lava e o mai lava inga ua kuu whaakasi mai mea uma lava, ma wha asoa loa e kakau o ngā whaia le whea alfangi mea uma. O kangalo le ngiu la lea ua ka penga longa makai o le a whaia. Peka, ia ile le fia o longa uso o kangalo le whau. Le ala lea sa mafua i loa, o ngā i loa kangalo le whau. Ma ka penga loa longa ia foi au ainga. Ma saungi loa i le kaua. E fia whaia se kaua mo longa uso o kangalo le ngiu. O ngai fia makai foi ia. Ia o le anganga lea ngā mafua ai. O ngā ka ape mai le Pasifika. Inga ua kulia loe au o kangaloa. Le ngiu au o longa uso o kangalo le whau. Ia makeke e mai loa i le sami. I le vasa loa. O ila koula ngei e whapea, o le kariko ngunga, o kangalo le whau, e kupu anga mai ai la ko umala ngei, nga o mai i le vasa, o le Pasifika, o ila ko ngei, o Hawaii, o Tahiti, o Rapa Nui, o Mopiti, o Maori, o Rarotonga, o ila ko umangei, o whangau umangei, a kangaloa le whau. Ngā kūlei mai i le kaimi leo kaua fo i sa kaua whekaua iai o ngā suafa matai. Sa whapela o ngā whae inga lo leo suafa matai i a kangaloa le niu. O kangaloa le niu la i le whaikawinga o Samoa. O le kupuanga lea o kākou kangaka a koa mamangua a koa mane moko salaia. E iei le kariko ngunga o le kariko ngunga lava le kasi. O ila kou ngei ngā kupuanga mai ei kākou se ia whaasolo mai lava, a kau i kākou i le Pasifika, e kalangoa whaapea, leanga e whainga kā o kākou o tūpunga. O tūpunga, e kau o tūpuanga, longa winga o kangalori ngiu o le kupuanga ngā o kākou Samoa, ai maise o mangua umaia, a wā e eile kariko ngunga ngamua. Sa whaapea kasi lava Samoa. O Samoa sa kasi lava. Ai sa wha ingoa. O Samoa i se sae. E ei mangua makukuila. Ma Samoa i si sifo. E ei kako o polu ma sa vai. Ia e kele kala o Samoa mai le vavau. Peka. Ua iai se langona ma le whangakuanga foi. I ngisi o le angungu ma le wha Samoa. E kakau lava o ngā karakarangoa, ma whaasoa le anganu, ia malamalama kupulanga lalvaoa. O le anganga o le ngei whaasoa, o le whaasoa ea ngā i mai, i le ulua i makai o Samoa ngā mafua i o ngā o mai, ma mau ai le fua mo mua ma le fua longa lua. Ia o ngā whala ngei o le Pasifika ngā whaasolo mai loleo i la kou ngei, wa kulia mai au ia ma ngā i mai lo le vasa Pasifika. O Samoa ma le Pasifika, e whaikau e lua sfulu ma le lua o loo iei ngei moko le Pasifika pea. A whaapea ka whea tu valu, ia o ke lopa o le lua sfulu kasi wa koe mai moko le Pasifika. O le Pasifika o loo iei kokongu ia le ka whakolu le ka o le triple star po le ka whakolu o le Pasifika. Ia o whangau umaia, ma ngafa umaia, kau le Pasifika, o ngafa lava mai a kangaloa le ngiu, ma kangaloa le whau, e iai kako uma lava e pe o ngai ai Samoa. O le anga i maila o Samoa,
Wanga I inga pe e folinga mai wa a makaunga ko a file mu mai. I le kele o kaua ia sa fai mai I kumalo o Samoa. Inga ua mai a le kele fo I o kaua sa faia. Ia wanga I mainga ko a file mu mai. A o faia lava ngai kaua. A o iei lava mausunga o ngafa. Sa iei lava maleusunga o ngafa. E iusu ngafa o Samoa. Ia iku ma ia iku o Samoa. Pekai. Waluai aluai aluai. Ia ua whaka oko mai ei lo leo. O le kele o le vai vai. Vai vai ai leo Samoa I foringa inga ia whawhainga o fieunga. O ngā whaia ia mea uma whapepe o ngā I aile. Whakakia mai o ngafa o kupu maalori o Samoa. O ngafa la ia o Samoa sa feusu wa I eiloa. Ia maka oko mai loa I o ngā o ngā langei. Ua vai vai inga mai lava a kua. Ia wa I eile kui a kua. Ia o le kui a kua la. Ia e whaasingo anga I mea kau kui a kua uma. Ia o le kele I o le kala I kui a kua. E fia se furu kui a kua mai le whaasolo mai. O kua, whaasolo mai le mau kui a kua ese. Se iao o mai muli muli a. I le kui a kua muli muli. O ili mako ngā whau. Ia o ngā o mai lole I a kupua le kui a kua. Le iei kupua. Ia o ngā iei lole o le kupua wa iei le kupua wa iei ma le kui a anga. Ia wa iei le kui a anga. Ia wa iei le ngako ai kele. Ia o le kui a anga I whaasingo I a anga. Ia o le ngako ai kele. Ia o le whaasingo a ngai le whale kua maasanga. Ia o ila le iei ko kongu le maari a koe le ngako ai kele lea. Ia e whaasingo le whale kua maasanga mai I lau lii. Ia le whale kua maasanga. E o I kufu lele. Ia o a anga. O a anga. Ia o a anga a koa I o e kau koa I sewa o. I le anga I sewa o. Ia e whaakasi uma koa I uma le mea kau a anga a koa lava. O a anga. Ia male kau a anga. Ia male whale kua maasanga la le ieringa koa I kele. Ia o mai le I sa whaka. I sa whaka. Ia o ngā iei le ngā koa I kele. E iei ia le kongu mai pea. Ia wa iei le kangaloa. O sa vai. Ia wa iei ia le lilo mai ava. Ia wa iei le vai kamasoali I sa whaka. Usala le ua umanga vai uma mai ame umangi. Ia ua a koa umala a whaikau. Kuia kua, kuia anga, ngā koa I kele, vai kamasoali, kongu mai pea, kangaloa, malilo mai ava. Ia le la waka oko mai ai pie whaingo fie eiringa. O ngā whaikau mai ai loa leo o ngā whai o alori I uma o Samoa. Ia, o le kaungu umairinga o Samoa ua amaka ngā au ngā ngofo falele ia le whaukaukanga ma le kōwha. Pe ua ka oko lava ia I kumalola kou mao lako kupu mao lako kamari. Ia o Samoa. Ia o ali isili uma ngā. O le kako wako ngu o e pe o ngai. O ngafa o kupu, ngafa o ainga, ngafa o Samoa. Ia, o le vai inga maila o kulanga ia. Ia, o Samoa. Pe a whaapea la e whaapea aku la le whaikaunga o Samoa inge I onga po. Mga kua e kaungu o maile loku. E kaungu o maila le loku. Ia, o la e whaapea le kaunga o Samoa anga mua. Kaungu o maile loku I Samoa o whaapea. O Samoa o ainga o kupu, ainga o papa, ma ainga o ngofo. Ma ainga e fia o lo kausi wa kele I a Samoa. O le whaikaunga lea sa iai. I ang po. I ang o mai lole o le kala lei wa saule a kua I a Samoa. Ia o ngai fo I leo le whaalupenga o le a kua ia. Ia a whaalupe la le a kua fo I le whapea. Kulonga le a kua e mangongi mango a ngelu. Luas fulu ma le whaako I inga ma mea ola e wha. O lo o ifo. Ma lafo o lako upale. I luma o le siri ese. O le a kua siri ese o le kako ukama. Le alala lea nga. A vea lo le a kua lea. Ia wafai a kua lo I a Samoa. Ma kupu uma ia.
mali sili umange o Samoa o whaapea i loa lea ia o le aku i fo mo malu o kako kupu wha Samoa ai a mai loa lea kua lea lea lau piko i lunga ngā le lau ia ngei ia le wha solonga ngā le wha kulou le langi le atua lua kulonga ai ngō kupu ai ngō papa ai ngō ngofo ai ngai fiolo kausi vakele ia Samoa kolu ia kulonga le kuia kuia anga nga ko ikele vai kamsoali kong mai pea kangaloa ia le longa fa ia kulou ia fale upolu o kofinga ia o fale upolu kofia o Samoa ia fa kulou ia ko o faika winga ia lima kulou ko o faika winga o Samoa o ko o Samoa se fulu kasi ko o faika winga o Samoa se fulu lua le ko singa o lo ku le makangi olo ia lo ia ngele vao le ku ma Samoa ia yo ko ale lenga mai oi nga sauma mose ia lea ua fa nga le malo Samoa pe wa ka ia le ka ko ku i le fa vai i le ku Samoa ia o le nganga o lea i ku e pe o nga ia le fa mo o si o ka ko ku o le ka ko o mai Samoa i le nganga le mafua ai o nga ka ko kalangoa i le Paul Kalame o le sisi ngā fua o le upu sisi ngā fua le la ka ko wanga i aku iai o le memo mua lava e kau nga si la fia le o le whainga o le malo le ia pia ma le malo Samoa e leo se malo nga a maka i le ongo lua le ai o le anganga la o le ngei Paul Kalame o le anganga koe wha malama aku i ake oe o le kasi iwa ongo lua o le koe fo i aku o mea o le fo i aku umo mea sa kolonge ma polonga ai le kuko kasi a ele i mawhainga i mea ia pe a whai ele i loa po o fea nga sisi ai fu angei ma o fea fo i le amakanga ngā lai o nga mafua o nga whainga i mea mua e kaunga e malama lei i le winga o le upu sisi ngā fua la amaka aku le kala lei o le kala lei leanga valo ia ngā whangua ia mali e koa sasa ili fo le malo mali e koa ia kai peo le malo fungi fe ai peka inga ua kaungu o mai le kala lei wa leva kausanga fo i o whaakali iai ia le fola sanga le ale ari kenge o ngā whangua ngā au mai ia mali e koa masua i le la sa ili ngā malo peka ngā alua i kausanga e le i kaungu o lava peka i kasi o aso wa kaungu o mai le malo lea wa kaungu o mai sa pari le kala lei ngā au mai e whauea ma le kenge o pose sei ma le kama o yoange vili amu mai fafo o le au mai ngā la le kala lei lea lea la le mafua anga e kaungu aku ia o le kala e whapea e kaungu aku o le i whale kua masanga le mari e toa ngā whapea lo lea o longa a inga i sapari o mai anga o e ka uaku i le kama o le wa kaungu o mai ia kangaka o kangaka ngei wa mai pe e folinga mai o le malo le wa au mai ai o mai ngā oe e longo aku iai upolu inga walongo aku i upolu ia ngā whapea ai le sanguanga le mari e koa ai i le whare kua masanga se wa mongi a o le la whako ako ia le malama ngā whakari le langi o le whako ako ia le malama ngā whakari kari le langi o le whako ako ia le mangu ngā whakari kari le langi le ala lea ngā whaasua whai ia le piko ngu le whale kua masanga o whako ia le mangu ai ka penga lo le mari a koa e malanga mai ma malanga aku lo i sa la whai pekai o le kaungu o le mari a koa i sa la whai o le anganga whapea inga ua umanga kalia e longa a inga le kala le leilea o le kala le leilea kaungu mai le kasi valu kou se furu kaungu ia i sa pari
O ngā kalia lole le maria koa malonga ainga I sapali. O suafa mua ngā whaia le maria koa I whaapinge ai mea umangi ai. Ua kali mai le langi. O suafa lea ua kali mai le langi. Ia pule oe ia malau oe kalangoa I ai le kuranga. Ai o le kali ko ngunga lea. O le kala lei lea ngā umai. O le suafa mua lea ngā whaia I sapali. E le ainga sa maria koa. Ua kali mai le langi le suafa ngei. Ia kaima le langi. O le kele a le wha suafa o kaima le langi. A o le kali ko ngunga o I mātou. I le avaku o le kala lei I a kua. Ua kali mai le langi. Le winga la. Ua saule kua I a Samoa. Ia o le kaungu mai la o le kala lei la lea. Ia I a Samoa. O ngā mangaku lole o mali koa. Whafonga mai la Samoa. I le winga o le fua lea. Awa o le kasi valu. Ko le sfulu. Lea kalangoa ia I le amakanga mainga o ainga e lua. E lua ainga ngā amaka ai Samoa. Ainga ngā wha vai I ai le malo Samoa. O le kaungu ula o le kala lei. Ngā mae aloa ngā whaia le suafa. O ngā whapea lo leo mali e koa. O le asa ili lopo o feo le anga I mai ia kala I mai ia la le kala lei lea. O le kala lei lea le ngā vaku. Ma ngaku lo mali e koa. Le kasivalu korsfulu. O le a walu. A kala I aku le kangaloa ma le kongu mai pea I savai. Kari kongu e whainga ka. O ngā ngofa leo mali e koa ma ka penga le kala lei ko kongu o le kolu kausanga. E kolu kausanga. O whaikau e le ainga sa mali e koa. Ia le kuspa ia I savai kolu kausanga. Ma ka penga le mali e koa. Po lea le kaimi a o fea fo I o le a nga I mua ia I ave ia I le kala lei. O ngā mga kulea. I le kala o le kuspa ia Yesu ngā whapea aku I o ngā so. Au kou maua le ngangpa ia. I au kou o mua I o kou ainga. Ke kari kong. O le nganga lea sa ili mali e koa. I le a makanga kaungu o koi kala lei. O mga aku mali e koa. O le a alu loa e mua I longa ainga. O le fesili sa mua. I le ainga I fea. O longa ainga. Ia. O le ainga la leo le mali e koa I akua. Le la alu mua I ai. Whapea le mali e koa. A walu rikanga loa mali kongu mai pea. E whainga ka. Ai a o walu. I le kawhai wha. O le kawhai wha la o le kuia akua. Kuia anga. Ngako ai kele. Vai kamaswari. O le la kumua I ai. I le kawhai wha. O kawhai I e wha o salmasinga. Kuia akua kuia anga ngako I kele vai kamaswari. O ngā mga kula walu I ai. O ngā sau loa lea. Ngā langa sau e ka o e sau I longa ainga. Lea ngā aku I kua I le kala o ai le ainga o le maria koi. Ia o le ainga leo le maria koa. Ngā usu si ili li le uke o a moa I lau li. Ngā whae e leo le ngafa. O kui sa moa. Kui sa moa malosi. O ngā usu leo kui sa moa malosi. O ngā maua leo le kama o polu le uringanga. O polu le uringanga lea. Lea ngā wawae aku e maria koa whai ngai ave whai mao ngā kari. I oi le whale kua masanga a kua maanga. O ngā waku leo le kama lea. E whai maa kari I o le maria koa. O le li lea. Ia. Ngā maanga loa li sala ho. Lea ngā mawali suafalu a kua. I ngā ua avaku wa fili aku le li lea. O polu le uringanga. Ia I le maria koa. Ia aiva I aku le maria koa o lo ngā kari. Ia o kele ia lo ua kari. Kulolo whafonga mai. O inga mawai le suafa lua akua. O le winga o le lua akua. E le lua ngi akua. E le lua la ngi akua. Awa o le kaimingei. O la wakaungu waku le kala lei I a Samoa. O ngā whapelo leo. E le aila e le lua ngi akua. E kasi ale akua. Le akua la lea ngā waku. Ia fo I mai le kala I. Walu aku le maari e koa. Wa mangaku male ko la walu lo ke alu mua lo a inga la lea. La inga le fea. La inga le kua I fale a lili. O I langa sau mua lo le male ko malanga au malanga I ai. Kau ngu mai le male ko malanga au malanga I poukasi mawhanga malama. O poukasi mawhanga malama. I le a inga kongu le ngā wako I polu le uringanga lea. I le ngafa.
O ila lenga saulo ia i le kui Samoa malosi. Wakanga loa kui Samoa malosi makaungu mai lo iai. Molo si la fia lelei. E lelei le mangingo lelei ake oe. Le winga nga mauai le kuko kasi o le winga nga luai a inga o Samoa. E fai ai Samoa inga ia uange i koi pongi sa. Alo mawhanga o Samoa o lalo vao i so se mea o lalolang. O le kaungu mai la almali a koa lea. Iai i pou kasi mawhanga malama. Nga fola i lo le o fala. O fala la ia nga fola. Ia leo ngi fala o le mali a koa. O fala o kuakanga loa. Kui Samoa malosi. Malonga a inga i pou kasi mawhanga malama. Leo nga fola. Aya nga ia kulo le mali a koa e kalia ai le mali a koa le kala leinga vaku ia i pou kasi mawhanga malama. Nga umalo leo nga fola fala. O nga kalia lo lea. A vaku lo le maka upo e pe. Nga vaku sa vali le mali a koa. Makalia i lo inga e kuakanga loa kui Samoa malosi. Malanga whangau. Ia ai maise o le ainga sa whange. Ia wakalia al kala lei i. O fala ia nga fola. O fala o paukasi mawhanga malama. Pekai. Wanga ia e ia. Le lua ma le kofa. Mawhape aku ia sia ma koe lupe. O pei leanga kalingi o kou malo. O lea e fola loa fala. Whape aku leo koe lupe masia. Ioi. O fala nganga fola. Nga kalia le malia koa leanga kala i maile kala lei. Lawa nga i aku i fale a lili po. Fui maongo malanga whangau sa kupua. Ia lela wa kalia i. O fala la ia nga fola loa. Ia o fala nga fola loa. Aku waka nga loa. Nga kalia ai le malia koa. Ongo le kala lei. Le eile. Ala nga upo e masangi eile aku ngu. O malia koa mao nga fala nga fola loa. Ia o fala nga fola. E sio uku malo. Aile al waku o le malia koa. E avaku le kala leia Jesu. O ila lea wakalia. O inga ko aile maku pala mai aku akang loku i Samoa malo. Singa ave iai ele malia koa. Kalai pe sa ngō le malia koa i aku akang loa. O lea walu o malia lau wha alo. Wakalia le lei le kala le leinga amai. Avai. E alu waso e sa waso. E vale loa malie ma vai koe lau. O nga ambia lo leo o le ko o le savili o le ki o le malo. Le ki o le malo. Ea. Pele ua vale ngei le malo. Ia, koe mangaku lei Samoa. Pele o le ngau ua vale malie ma vai koe lau. A vale loa malie ma vai koe lau. Ia amir kua kanga loa o le ko o le savili. O le ki o le malo. A nga i lo le malo i salangi malo fsula o le kalangoa i le kasi valu. Koru. Leo kaungu mai le kala lei i a kua le kasi valu koru. E koru kausanga kalunga fai kaue e mali e koa malonga a inga. Ia lela ua mai loa e a mai le kala lei e ka lai i a Samoa. Ai le mawhai e manga o inga ia kalia e Samoa. A kalia ele kuia anga nga ko i keleva kamsoari. Longa winga o Samoa uma ia. Ia o lela i kua i il whanga ua sana masinga. Ka wha i wha. Ia. Ole. A ngai mai la o mali e koa. Malo silfia. Nga ngai mai loa i sa langi malo fsula. Ile a inga sa whengu i vau. Ole a inga sa whengu i vau. O fui maongo mo ngalo kusa. O le makuali i sa o ao makupua. O fui maongo malanga whangau. O sa kupua umalava le whangau. O le whangau o fui maongo malanga whangau. O sa kupua umal whangau uma. A ngai mai lo le mali a koa. Ia e whake ia fui maongo malanga whangau. Ile vai aku. O anga i mai ia le. Ia le mali a koa. O lo kia e mai le mali e koe i lunga ngofoa vai lo loa. O le ngofoa la lea. Mo lo mangingo le lei iai. Nge ia le marmalama waka u le ngofoa vai lo loa. Eke le lopo o whea nga au mai ai. O i nga maua ai. Le winga o le ngofoa vai lo loa. Kia e mai le ngofoa vai lo loa. Ia o lea e kula ia kufui maongo malanga whanga u sa kupua. O le whailonga ngu. Peka. E au ngangi aku ia le mali e koa e a fui maongo. Leo,
e a fo ye e mali ku uia le nga la e fai mai mali ko la ngofo mai lunga i lo ngofo vai lo ku uia le nga loku manga kapua inga ki kapua ia ai liu mai o lewo sau male malo por kala lei e kala i mai ia ke e fia fui mongo leo bo kala ngoa nga fia Paule nga le kalia ai sa langi sa unga momo o nga ke mai lunga ngo fo vai lo e ke mai pe folinga o yo se kupu nga fa pe a ko ile o fui mongo malanga fanga sa kupua ia ele ai ele nga le ke sumai o le fo e faila o ka po inga mala fanga ile akua ai nga ia ku le lai ku ia le paka a kongwe e kali le ai le fa mo pe nga ai sa fa pe nga fa ele mari ko ma nga ia ku lo ia le paka o le nga ia le paka ele kalia anga i mai Lua pati manto Lua pati maneo Dr. Van Oi malo Samoa is the best. Fatalo fatu le tatou. And then Fiji. I la tau o lo mawaina mai le nei ala leo. Ia, fatalo fatu le suafa malo Yesu Keriso. Ia, o le nei fiafi ia ua. A poto fo il nuu o le tua. Ia, e fa manatuina le ono sifuru tausanga. O le tutotasi o Samoa. Ia, o le vi inga lava e fa fo i le tua. Ia, o nei taimi, ia, pe on tau sila na sisiina le fu o Samoa, ia, e le sunga ia fasavalu mailata, ia, o le makua tu ia ana, ia, o lea laua whanga solo mai le tato pokalame, ia, o le a tau whaafonga fo i matau sila, ia, o a fo i ni finangalo fo ia, i la tau o lo a waili nea fiafi mo le mawina nea fiafi, ia, ma lo whaalo lava, Baftai. Hip hip. Hip hip. Ia, o lea ua whaatasi atu fōi i le neia fiafi. Ia, ma le sunga ia Mutpola, te veli, mispele a Pineru. Ia, tasi lea o taitai fono. Ia, le mafutanga le nu o le atua. Ia, Mutpola, ia, ma lor sai fōi la sunga. Maro foi le sai fo mo la sunga na wa matini. Ia, Mutpola, ia, sei se saunoa po la se o esi la sila nei fiafi malo mai tau le nei fiafi ia o leo sisiina ele tatou mafutanga ale Power of the Holy Word United Communities Trust ia le vi o Samoa o le fu o Samoa ia o la so langona o ia nei fiafi mar fa lava Ia faftai o pa ia lawa Samoa ta oto au nei fiafi e fa pito lava le tato mafutanga nei aso. Ona mita o le nganga. O tato to ia lia mai le ono sfuru tau sanga
o tau tūtua tasi, e mita ele anganga, e whaavatu ele whaamanuia tele, sa moa atoa, po wheo e lala ai, a o loa vatu i nei au ki lani, il mawhitanga le ministry o le Praise God, ia te whaamanuianga tele mo o tātou uma, a Mitchell Malo tūtua tasi sa moa, whaftai. Ia whaftai lava mo le saunoanga. Ia, lea ua taftou whaasolo mai i le tūlea, ia hawheloa ia tu fo i le sunga ia alo ia lofi, ia tautua kilpati, ia le sunga whawhengainga, ia o le tasi lea o taitai whono, a tasi o whalapotpotonga le nei maftanga, ia whatalofa atu le sunga le whawhengainga. Ia, i le awalava ma le whaalalo, whatalofa tuai lau sunga le li whai news, lau sunga Martini Aprinelu, ia i le nei fiafi. Ia, malo lava, ia, o leua mon mawina le tātou nuu le sisiina o le fua, o le whamanatuina o le ono sifuru tausanga, e fia sau matua taimi na sisi mua i le fua o sa. Malo whaftai i le whafsili, o te via ea u le tua ma lau whaftai le tua. Ona le temitonu lea ua fitu o tausanga, lima no whanawai ai ono sulua lea na sisi ele fua, e fitu lau tausanga. Sao iai i le singa le fua, sao iai sao la ititi temina, ia leo te manatua lava. Te manatua ai foi ia le sa avea i lalo le fua ale maloni sila le sa sisi samo. Ele sunga ele mataafa tama ainga le sa te vai temilea. Fa mataafa fia me le sanga tuua i lalo le fua le malo samo. Ni sila ai sisi lunga le fua tatu malo. Whaftai tatu tunu samo. Ma tu whaftai tele, tu whaftai au eu i lava unoa, whai langi o umatua. Ai wa vele ne yaso le wa tole ono sifuru tausanga. Ia le wa ono lima o tausanga. Le wa ono fitu o tausanga temine. Fitu tausanga oka. Le whaftai ai tatu maftanga. Whaftai le wa sisi ele nu o le tua. Le fu o le malo o New Zealand, o Samoa New Zealand nei. Ia, te tonu fo ia topa pe au lia le lofa maleanga le nei. Ia le fu o le tua le la atatu si. Ma le whaaloalo, whaamria le tua. Malo, whaftai lava, la sunga le senior pasta alo, ia mon saunoanga, whaftai. Ia, la tuina atu le sunga taitai, whawawina tato interview. Whakalo whakulupu eka ringe e fiafi. Ia, via le tua. O kako iai tonu o le sisina o le ono sifuru tausanga. Lau fionga fasavalu. Ese levanga le. O levanga kapua isi o ainga fasavalu. O le anganga lea eiai. Samoa. O lo wafinga ngā whangua. Ngā whangua lea ngā vavalo i le malo. O lela lea ngā fia i le kakongu. E kui ngā kui ake o eke sisi inga le fu o le malo. Awa aka oko ia anga. O o le makua o le kuia anga lai au ngei o le malo. Mele ngei o fiafi. O lo ufa alo le lava. Ia, malo whaftai le saunga i lau kisunga le. Le ngā whakasi. O ngei fiafi ia e mboli le ngā whaftai kele. Lau whafonga malau mai moa ka po i mai sa moa o whialava se mea o e mai moa ma e sila mai ai le ngei fiafi le sisi inga o ka ngā vai o le malo sa moa le o maku wha mga kuinga. O le ongo se furu ai leo kausanga whaafikai le kua ma ngei kausanga kele o kai inga mai ai le soifu o sa moa nga poko poko. O le ngā kai sa moa ia alo whape ngai kongo ngi sila ngei. O ngei fiafi i le saungoanga mangingo i lau fionga le ngā whakasi. Ia, o le ngonga whaafikai o mawhai o ngā whaakingo inga le kakongu. O se ngonga whanga kia fo i lo kangaka. Ia, o ainga mangaku o le a
sisi e fasavalu kongo o le malo le kua po sila ngei le fo e ui o nga wale o sisi inga le ao le malo fa fe kai o le o sui fasavalu le anga o longa o le makua o le kuia anga i le ngei la fiafi fo i arvi inga i le kua i se mea ua whakingo inga e le ngu o le kua ma le whakingo inga o le e fa kai lo ngaku fo ia vaenga ua manga ia iso mako kangaka ia e maisere do kako ngu mele mori ko le nganga fa kai kele i lau sunga fo i le kai kai ia e maise o le ua whakilo o mai ai ia kako ngu o lo kau avea kako kongo ni ko malanga fa lo alo fa kai malo faftai ia le tua o le suafa sua ia kalangoa i le sua i Samoa i o le kupunga kausi ia le au le tua sua o le au le tua ua loa kausanga sua saunoa ia le tua nei tu lao laso moli le ngangol faftai i le sunga profeta ia po le ngā fatasifo i nei po e tu sai male nei ava no silio na tāua te lo le nganga lava le tas e pe ona iai tātou le nei po ai te le upu i manu ai titi i mala o le whatino ino le nei wha moe ana le ai le tua i le mwhewna whatau no ai whawhitai i le nganga pa ia o le tua o loo ngalua ina i pea o lo tō whina ngalo ai maise o tātou loto le whatino ino le nei sa vali ia ai mangata le ia o le sisi ino le fua o le tanga vai o si o tātou atunu pelo o Samoa whailonga ina le ono si furu tausanga pea ma le 5 u tausanga i le lava i tau ai whawhitai le tua o lea ua aulia mai ia nei tausanga i tele ia o le ua mafuta whaatasi fo ima nisi o le nu o le tua ia e whaatino ina le nei whaamomoe moli le ngangol whaatai whaamonia atu le tua i le tātou pālemia ia wale whaatau tainga ma le o le tātou mālo le au fo o le mālo ma le masiofo ia maise siu tātou watunu pelo Samoa whaamonia te le atu le tua ia tau umalawa ia o nore soafo Yesu amen ia le tua te o ele me whainga whangaloinga langa e whainka o le aso sila fia e linge i aso ma le sisi ngā fua ngā e ola i Samoa e le alu loa ka komu ka upu nge fiafi langa e whainka ke o Whafkai i le whafisiri alau whakionga fo le ngā whakasi i maungu ia paukarkai fo o le ngu o le pua ia o le vi inga i e fo i le pua o le ongo si fulkau sanga e le se mea laiki o inga i rulimu kalukalu au ni e Samoa ngi kau sanga ike o le au punga o ngi wha moi moi o le whamanga kuinga o lo uongo sifulu kausanga kaluang ko kasi lo malo Samoa e anga o se kualalu e kamari foi ma fai launga o lo il moko fongu ia fai maluo ko fai e lo ale mea mong e kaukala kuai pepelo ala kaukala e finga ua ku fo ele o sao ala e kamu fai ia malo le mese ai le kai nga malo se me pio Samoa ia o le nga e a fua mai maunga le manguia ia manguia kele lo ku ko kachi Samoa yo pa se fua alo ole fkalinga Muripola wa levanga e Samoa ngai soifua mai Samoa
Ia le kuko kasi e sio kako malo. Ia sa usanguanga e lau whakarenga. Ia, whawhikai lava mo le awangoa. Ia, ka kongo ngea fiafi ia. Le fiafi o whai e le tua tātou te oli fiafi iai. Ia, whawhikai foi se ko wha e le sunga le perfecta. Mai se le ngu o le akua. Ia wā fua ngai wha moe. E ka kongo le ingisi upu makala. Ia wakele ia saunguanga mwhe kalainga o ngea fiafi. Pawa lea ia manguia lo hongo school kausanga Samoa. Manguia. Peilua. Lau whakalenga kui loma. Whalimang Samoa. Ia langa o le whinga malo le sa i Samoa ngei. Ia langa o leke ngei o ngā ngisi o whiau mga luenga i peonga iai. Kai na lau, kai mora manoa. Ia masalo se avangoa le leile ngei e. O le ua maua se avangoa e momori e koi o lo whaanga kaku ainga whaatuatua i le atua Samoa o tasi. Ia ai mai se ai o lau a fionga kamai kai pare mia. Ia malo le ong sa. O lo maku wa ia kuai sila ngei wha le kongo ngai ei sio kaku malo. Ai malo le koa. Malo fo i le pare menge le ong sa. Ia o lo maku fa e nga maku ngofo ai ia ku ngei New Zealand mo. Ia ele si sia fa malama mo ka maku kilo ku Samoa. Ele fu maku si singa le fu ali ngei fiafi. Ia vi ia le ali. Ia e pe si fa mkalanga ngai ngei fiafi. Ia mangu kele le nu o le tu ngei fiafi. I want to come to Fiji. Yeah, it's a celebration of 60 years. What do you say, Marama? To 60 years Samoa? Celebration for the independence. I thank the Lord. Amen. That we gathered together here to celebrate the 60th birthday of the independence. Sorry, I can't bring lots of Fijians, but the two mothers accompany me tonight. We are happy to be with you guys. I hope that you will enjoy the night. Pafte lava. Sunga ya salu ya ole senior pastor ya salu e pe wa ko la kiki a se ko e fai sa ukala Whawhitai ia mo le awanoa. Ia, e tūlanga e sere nei e fiafi. Se a fiafi o le a whaangalonga tā foi. Ia te au le nei. E sisi le fua e le a wheive se lau ono lua. Ua se fulu lima tausanga o le matua. Ia sa mauti noa ma sa mori mauina. Le ua ono se fulu tausanga. E le lei ale ali. Te a mawhau atu ia e la tōu na mua ia saina. Se sa lo tonga o lo tātou watunu. I la tōu wa tō whawhamai tia sa. Mai le whaangaloina. E le mawhai o na whaangaloina. Ai mo le nei lava fiafi. Ia, e whawhitai o na o awanoa. Mai se lava. O le nu o le atua i pe ona moli mawina i le nei e fiafi. Ia o le tai fono a le ulua i sa vali o le file mu. Le vaa fo ile na matua ia le tala le lei i sa moa. Ia wha ingoa i nai le o le mātou wha la tonga i nei New Zealand. I le ulua i sa vali o le file mu. Mai mo moli atua i mo ngā lofa o wha manuianga. I le tātou whai ngā mālo i ona tu e lua. Tai, ia mai la tō o lo whaafoe ina le mālo. I le iase mea whai ngatai le atua, pe an tātou o i le atua. Ia
manuia o tō whaiwa. E le soafa Iesu, whaafitai lava mo le avanoa. E via le tuan nge fiafi, e le koe kele sa mako whamkalanga. Via o le kua mea uma, whaafikai le atua, whaafikai le malo, whaafikai le atunuu, whaafikai kangaka uma o lo ngā lulu e la kou ke sosoangi whaakasi le pāle mia, ai maise o i la kou uma i Samoa, lo la kou ngā lulu e whaatasi, whaafikai fo i le atua, o ngā o le nganga o lo o iai a kako wakungu o New Zealand ma fafo aku. O lo la kou fia lava. E whamangaku le kako wakungu. E le ki oa fo i o ngā kāwhea mai. Ia, ma mangaku wai la kou. E su el whamalama o le Samoa ma kilo aku. Samoa i lau whaafonga ringa e fiafi. O le ngu o le atua le nei. O le ngu o le atua. Ia, o le whiau o le atua ngā mai ia i mātou. O le whiau le ngā mai ia i mātou. Ngā awala mai. Awa a le ingi whalinga. E whango le ngu. Whalinga umai ia ngā mai. Ia leu mako ngā lulue ma le fia. O le malo ngā kaungu umai. I lalonge i le aso fiku o ki topa. Le lua o kasiiva. Le laua mako ngā lue. Mako ke le koe sial kako fu aku ia au kou. Kou ki sial kako fu o kako malo. Le malo Samoa. Mangisi malo le langi. O le ngu o le atua. O le a mako sisia el ka ngā vai. O le fu o le mangu malo le atua. I le kausang fau ia au ki topa. La whaapenga ka penga ai mātou. Le fu o le malo le atua. O le a mako sisinga. Whamungi ako le pāle mia ma le au le malo i Samoa. Ia vi ia le akua o lo kou soifua. Ma le ola ka penga pea ma ongosa. Ia vi ia le atua e whaavavau. Whaavavau lava. Amen. Ia malo lava. I think It's a male anganga. Vaya e machatia oe. pena mai le tau mafutanga. Ta mafa mole fa pa ia, fa manuia. Ia i la tau na ta pena masaunia. A mātou talia ina foi. Mātou te talia ma le anganga whaafitai. Nisi o me alofa walo mātou wola i le tino. We pray, Father, to bless the food that we're just about to receive for our use. Mali e pulele tama e uama tau mawai mea lelei o iama tau fia iai a tu mau le ola nei whaafetai e sofa i mai mea ai tau si ai ma tau le whanau vi ia Yesu. Amen. See how I make you wrong? Yeah.
It's a male alo male anganga Bahia emachatia oe Greetings and love to all the hammers around the world, especially to all families who bring for us back home, yeah. We send our love to those who saving our eye, we call them our manga. Kamalo shoes of those got your back. Much love, a feeling a bit of in the love. When they boy you all, special dedication to those who around the world. A feeling a bit of in the love. When they boy you all, Shiloh, Raymond, Soluma, Isobala. Patu de tsai le puna manuia una o le tua se e so fa timo malilingi va au manuia mo na yuso lo fe ngai male tautua o le tsalo le male o le ngai le lo suafa o bombu de rap ka fa inga popo pulinga mango fongo de ngu pakinga ava kunga la fo peso lo loku ke pai kai sei ko sure va o le kau ku le ai o se fo e pe le mai o maka o le ko nga fa ia kula u fa malo si o me o mangai lo ai le ko among so le so fa se ai nga o tapua i o le tatala wa manuia ai so tata uma fa ya pelele lo so le tapua inga a o alo fa i va tap a e ta u manuia su ele fa amalama Mai ai na i matua, io na i fotas.
Love you well. Malulia
Samoa uaea ke ui na tele tausanga o tatali e pei o le vai e nai tūlangi Samoa e le nei wa au mai whaali ali Kakalata
swore you were an angel, would you treat me like a devil tonight? If I was dying of thirst, would you flow in love, come quench me? If I said you have a beautiful body, would you hold it against me? Now we can talk all night about the weather, tell about my friends out on the coast. I could ask a lot of crazy questions, or ask you out and I really want to know. If I said you have a beautiful body, would you hold it against me? If I swore you were an angel, would you treat me like a devil tonight? If I was dying of thirst, would you flow in love, don't quench me? If I said you have a beautiful body, would you hold it against me? Opuna uasili oele manongi mai, ila au umasa o uia leai. Walilo oe ila au malo tutele, e awi mai aia o usu la tapese. If I said you have a beautiful body, would you hold it against me? If I swore you were an angel, would you treat me like a devil tonight? If I was dying of thirst, would you quench me? If I said you have a beautiful body, would you hold it against me? Ho'oki I to'onga mai ki au, he na ake palome si mai ki au, ko si o aluna e ke toe hau. If I said you had a beautiful body, would you hold it against me? If I swore you were an angel, would you treat me like a devil tonight? If I was dying of thirst, would you flow in love, don't quench me? If I said you had a beautiful body, would you hold it against me? If I said you had a beautiful body, would you hold it against me?
Nai au paanga, ye vai vanga. E mamori atu le nei pisa nai o lo paanga. Le ngata i au te roa, whapere lau rangi atoa. Mo amo o ngai pia tau tua mo e Samoa. E ala i le taleli. When I reached Jamaica, I made a stop, but I said to say I'm on my way. Won't be back for many a day. My heart is down, my head is spinning around. I had to leave a little girl in Kingston Town. Sounds of laughter everywhere and a dancing girl swing to and fro. I must declare my heart is there, though I've been from Maine to Mexico. But I'm sad to say I'm on my way. Won't be back for many a day. My heart is down, my head is spinning around. I had to leave a little girl in Kingston Town. Down the market, you can hear ladies cry out while their heads stay bare. Ackee rice, saltfish and nice enough is fine any time of year. But I'm sad to say I'm on my way. Won't be back for many a day. My heart is down, my head is spinning around. I had to leave a little girl in Kingston Town. But I'm sad to say I'm on my way. Won't be back for many a day. My heart is down, my head is spinning around. I had to leave a little girl in Kingston Town. Hear the sound of music, it go with the air. When you come to Osara, lovers everywhere. Hear the sound of music, live feel the summer wind. I'm trying to celebration, and the most that I've ever seen. Oh, let me kumbaya, turn up the singola. We're limbo in the moonlight, and the bumper sound of that. Bambosi for you and me. Young lovers sing the night, let's sing in the summer breeze. And hear the sound of music, echo in the air. When you come to Osara, lovers everywhere. Feel the kind of me, and they feel the summer wind. Come join the celebration, and they let the boys will sing. Come on! Oh, let me kumbaya, turn up the sinora. Rolling down in the moonlight, and the bambos are over. Bambosi for you and me. Young lovers in the night, let's sing in the summer breeze. All beats out of music, I say they go in the air. When you come to Osara, your lovers everywhere. Hit the me, I say feel the summer wind. Come try to celebration, and when the girls will sing. Oh, let's kumbaya, turn on the singola. Go limbo in the moonlight, and the battle time about. Bambosi for you and me. Young lovers in the night, let's sing in the summer breeze.
Sorry. Bye.
Walunga leo la kapena mai. Ina maona. Tau fai atu le tula sola. Yo le lama. Se leni yo le a. Tau a oina le ne fia. Ia so swani. Ia le tato fai. Ma le fa ano. Fa stai. Patia. Patia. Lua mai. Hey. Ho. Hey. Ho. Samoa Tega wia I mai o vituti no umae babai Wasila loa ole au mai moa Pesilita mapo o ai le igoa Le pese se se mai ngane ile atoa Pati mapo le au mai moa Pebu ole pese tu sapele iloa Le au matonu lea O fia fia ma fasa moa E sili lava lo fa masani Fia fia ma ua masani ai Se ono me ai Le ai se fai tio mai Wati mai si tioe a ina Lana ba ai ua sautu aiva Masalo sa inu I se faa mafua se aina Le fana ua tau feturi ane Tau mafaye tau ame I le fale Atu upe aia o angalama o le fia fia Bati mapole au mai moa Me muole pese tu sapele iloa Le au matonu lea Ko fia fia ma fasa moa E sili la malo fa masani Fia fia nga ua masani ei Te ono me ai Le ai se fai tio ai Oe malie E tagifa, e malie tagifa, si so atutu alpa. Ai ai o se tatai wana I loa le fe ai mua o o. E malie, e tagifa, si va awale sela. E ai se tatai wana I loa le fe ai mua o.
atu. Ia malo lava, whawhitai lava i le tātou whaili le whawhiawhia. Ia whamole mole. E leo toi umi ara tātou taimi, toi tū rā. Wow! Make use of it. E isau pese tia whai? Ah? Okay. Not today, Sunday, ah. Okay. Any Fijian item? Out of me, I'm so lonesome every day.
road. Oh, my people, the sweetest song on my road. Son of God will have big fun on my road. Oh, tremble and go beside really gumbo. Cause tonight I'm gonna see that Jeremy-O. If we drive the guitar and we get you, your son of God will have big fun on my road. Yes, I'm sorry, I feel feeling it's like another year. I'm a little more far, I'm a bit this my year. That's to me by a million of my lover. You're super we tap out so far, what I'm a I hope to be a piece of fat, although I'm a tata. It's how she's really, you know, the bar, but for my time, she's a low pay, I was a meal by your own. Telephone, telephone, oh, Chamberlain, will be serving gumbo. Just tonight I'm gonna see that Jeremy-O. If we chop the guitar and the you, you son of a gun will let me find on the Bible. Ya, bersifir tatu wafia oleh tatu faidi. Ya, o si tamaita ila ututa wa vale ya oleh tahine maitonga. Ya, ya isi ona pitu Samoa. Ya, oleh o bantai mine o tau sa ili nuna ngafa i Samoa. Ya, oleh usolei tuta wa vale foi piano ya o tonga foi. Nuna winga tatu faidi de fiafi de faidi to kouso. Hello, Deni, e ku ofa ta e
Da'ahine Bea o mai hole Hange hamai kau aki Kiho puloto Hey girl Go off out iho sino Hengi hengi Bea maa E aho O fa'anga Siofia he langi toto Tuku aya ke uluva E kumanako Hey girl Go off out iho sino Fofonga mali mali koe kakalafungani Kae avea e sinoni koe mea mamahi Tau mai ake ilo ia mai Koe una loto koe mea whakawale atamai Hey girl, go off out iho sino Hey girl, go off out iho sino Ave sau paki le whaili. Tahine tonga. Le ki o awhi mai kama sa moa i asola. Manako kama si a moa tahine tonga. Oh, no wonder. They got, I'm a musician. I'm a songwriter. No, tonight I hear the best band. All this year. I'm so party. Penani. Thank you, brother. I know. Whafkai ngai pō kako mafuka. Man, mangia kele a oko. Ai a whai mawhaongingo le atua waka. Wasiri aku koe ave e sau paki. Alleluia. Yoi. Alleluia. Vi ia le atua nge fiafi. Ia. Ole i whao maingal kako a fiafi. A leo ke vavai aku. Ko ke sila fia lelei. Ko e pau ange o la usiva whaai le lalulangi ngei. A me le ave sau paki vi ai le atu. Ke lelo ia whasavalpe ko e ese sianga ko e siva. Tini masalu. Le ai kau ki siva whaape ma kua ka le whaai ni le loko. Ai kako siva ai pe o le mele ia ngei. Ia. Le ngei a fiafi. Se ua moni lava le whaafikai kele le atua. A me le ave whaakasau paki le atua le ngei a fiafi. Ua whaai ma le manguia le ngei a fiafi. Whaafikai le uso lo po inga kako waka a koa ma le whaili. No, ia kako mafuka sikaimi o mua whaamulmole ma o kako whaili. Ia ma le media. Ngei a fiafi. E moli aku le whaafikai kele. Ia, ama e alfa ai unga o le kako afiafi. O ise se o koe mga, koe alu persi. Ia la koe kasi a se pese alfa ai. Ia o ngā kako whai ulole le ngei afiafi. Whamolmole langa kapenga kako holi i ngei. Ia wala au aku male nganga whaafitai.
Sua marki ngā ia ruta, e ia le pese, penani ma le whaid. Au yes kou pese a fo ilele, e pe pese ai fai fe au kau le, pe kau me ia ngai au on. Se saua se pese wosi, se koe si siva ngai fai fe au, fa mole malako fare kua. Ia ku lai mai uma ilunga le a ka le pese vavelea. So olo ma le pese wosi. Ia ngaka ko fa ku lo le inge ia fiafi. O le pese le la ka aku. Se ikula. Au nge ngalo ia ko le lopo ko e paanga la wosi fa le kingo. Ia la ka ku le pese wosi le fiafi ngai mo lo fa alo. O mai uma fai fe au lunga siva ka ko fa kai le atua. Ia nga fai u lo le ka ko po fia. A le ta ina le pese fa mole. O le maua, o lai mai mo mai i Amerika, nisi o ila to o lo moli mawina le nei fiaf. O le fato a longo mai au e le media. Ia o lai mai mo mai Amerika, Utah. Ia ma anyway o le lalolangi a toa e whaafeiloa i lama whaatalo whaatu. Ia te o tau malava o lo maua mai a le nei wha moe mai i Aukilani, New Zealand, Manurewa, a Manukau, South Auckland, New Zealand. Ai malo lava ia au le pese lea ia o le a loa ma le pese ia tātou i loa pe ona sau noa le tātou taitai. Crazy for feeling so I'm crazy for feeling so blue. I know as long as you want it, and then someday you'd leave me for somebody new. Why do I let myself wondering what and why
sai pe lahi. I o ia o le ua taunu mai le si ui o le nei wha moe moe mai ai le i o atu nisi tūlanga e mo mori atu le whaafitai le tātou whaili whai mafonga tau mori le whionga i le perofeta le au whai ngā ruenga ia ai maisi o le nei mafutanga le nuu o le atua tātou whaili mā lola vale o nasai Whaalua ro leo ia o tātou media. Noo and the team whawhitai tele lava. O nei lava mea uma na o le atua na te sila fia o mātou loto ma wha moe moenga. O le titalo wha manuia le whionga le perofeta ma le nei mawhutanga ia wha manuia tele le atua. Fia lava ya ngā i ai, ia whaaloa loa, ia ona awanga le lei. Ia liriu mai le nei tū, whawhitai lava, our Fijian mothers, ni sa pula vinaka, loloma ni kalau. Lo tanu o na o whana wai. Walele o e le masa ua e mawa mai lunga o le to fia Samoana alamai fai ai nei le faafetai ile puleia mawai olonu ile asa le atua lo mātou tama Ua uma o na mātou sisiina le fua lo mātou mālo sa moa o mātou tangata. Uma o na mātou pipese ma fia fia na mātou sisiva. E iai le taritonu. Sa ngalo iai mātou la o fio. E peita iane le mawhai lava o na e tū la fo ina I mātou. Awa o fea lava mātou te iai. E loto loto iai fo I malau o fio le atua lo mātou tama. Le ua mātou o mai le si ui ma le whai unga o le nei fiafi. O le mātou whawhitai tama. Whawhitai I lau mafuta mai. Whamanuia I le mātou mafutanga le nuu o le atua. I le mātou taitai, le perofeta ma le whalitua. Mai se o le au whai ngā lue. Ai manatua I le mātou te talo. Le tamaitai pāle mia. O si o mātou mālo tūtō tasi o Samoa. Le awhionga I le au malu o le mālo. Malau masiofo. Ma le sui e fono tō fia.
le kapeneta ai mai se o ila cho uma o filifilia e faia fai unga si o mato malo mana tua fa pitoa ila to ile nei lava taimi o le nei fiafi ai mai se o fa nga solonga o porokalame fa tantia o le ono se fulu o tausanga talu o na tuto tas o lo manuia malo file mu ia ilunga o lau whanau i le lalolangi a toa. Tama, pui ma marutia i mātou i le neia fiafi. A mātou fo i o mātou a inga, tūli loa ina i mātou. Ia tū mau mai i o mātou lunga umanei le lofa tū noa o la ua fio le atua lo mātou tama. Le lofa sirisiri ese Yesu ke riso lo mātou o li i male faola. Ele male mafutanga le motusia malo lava nganga pa ia. Nei maso uma o ile faavavau. Faavavau lava. Amene. O wecha sia te o e laupe le i a whaaton pea o wa ala a e a whaatasi pea Yesu ma o e tuma e tuma we are school. One for me. Ko anga le loku ko anga kakalo awang ingalo
kusipa ia oi se sona te awa ke kangi ke pakaulai le kua le langi wha amaro sio e le koa kau le kaua mo Samoa